Guys. Nag-follow po ako. Thank you, Eileen. Hi, Louie Jan. Hi, Arnold. Hi. Thank you for following, Louie Jan. Kier Doronasco. Okay. Check ko na lang later. Thank you, Eileen. Hi, Princess. Thank you for following, Heart. Thank you, guys. Thank you so much. Hi, it's me, Alice. Hello. Hi, Jay. Thank you for following. Thank you, guys. Thank you so much. Ingat kayo palagi, guys. 5 minutes na lang. Hi, Crush. Hello. Dancel. Hi, Dancel. Ano? Bakit? Gugutom ka na. Doon ka muna. Kungkatin niya. Hi, Obito. Ano pangalan niyo po? Lian po. Hindi po ako nag-ML eh. Kumain ka na, idol. Yes po. Thank you for following, Albina. Hi, Jai. Hi, guys. Thank you for following. Junli. Crush mo ba yun? Sino? Shoutout sa'yo, Raven. Ingat ka palagi. Good luck sa lahat ng ginagawa mo. God bless. Ano oras pasok mo? Wala akong pasok ngayon eh. Shoutout sa'yo, Junli. Ingat ka palagi. Good luck sa lahat ng ginagawa mo. Hi, Narel. Thank you for following. Thank you for following, Jai. Thank you, guys. Hi, Battle Loman. Yung nag-hi sa'yo. Marami nag-hi eh. Shoutout sa'yo, Mark Anthony. Ingat ka palagi. Good luck sa lahat ng ginagawa mo. Matthew Lay. Bravo nga pa pala. Hello, Matthew. Shoutout sa'yo. Sino? Si Matthew ang isa-shoutout. Shoutout sa'yo, Matthew. Ingat ka palagi. Bakit mo naman sa idol? Hindi po. Medyo lang. Hi, Kluya. Shoutout sa'yo, Aki. Ingat ka palagi. Good luck sa lahat ng ginagawa mo. Kanina pa nga ako nandito eh. Kanina pa ba? Di ko naman kasi magko-comment. Nagtatampo nga ako sa'yo eh. Shoutout sa'yo, Mira Vargas. Ingat ka palagi. Good luck sa'yo. Hi, baby girl. Thank you for following, baby girl. Ay, nagtatampo ba? Sige, bye na. Sige, wala ka dyan. Thank you for following, Karen. Thank you so much, guys. Shoutout sa'yo, Mr. Skyri. Ingat ka palagi. Good luck sa lahat ng ginagawa mo. Shoutout sa'yo, Matthew. Ingat ka palagi. Good luck sa school mo. Kung nag-i-school ka man.